Ani video katalo jotono lamsogo, jotono sari kaham, hwnkhe taisa norok bai kok thai thani salai bagwi ma phaikha. Sir Ranjit Debbarma tabuk bo siri siri kok sai tongkho, hwnkhe omono, hwnkhe baksa busu neta rok, baksa busu borok rok, kacha kuphul hinwi party no torjagwi, niji nijini pod no torjagwi, nijini MLA no torjagwi thaisa phano kok saya, hwnkhe Sir Ranjit Debbarma hwnkhe khorang tisai tongo tabuk, hwnkhe oino jaga rogo hwnkhe tabuk sa brum brum no Bangladesh no nutuk rutugwi rukhlaijai tongo, hwnkhe Tripura twi rok tobogwi rohorjai tongo, hwnkhe Tripura hwnkhe tabuk bo action lajaya kho, omono twi no Sir Ranjit Debbarma tabuk Facebook live o phaiwi kok saka, kha khamjaknai kok onek, Sir Ranjit Debbarma ni khuktwi khana naidi, hwnkhe chwng tabuk kulugwi tongkha, chini Tiprasa rok komorwi tongkha, kulugwi tongkha, borok se phaiwi, borok se songkha bisio wng tongphio, hwnkhe tabuk Bangladesh ni changma rok phaiwi bo 13 jona romjakha Bangladesh ni, hwnkhe tai chwng omo hai kheno chwng taibo choba kotor akhulna nangnai hinwi rok saka Sir Ranjit Debbarma, Sir Ranjit Debbarma ni khuktwi khana naidi. Khulumkha jotono no Tripura hasteni joto lukurokno. Tini second time ang Facebook live o phaimani kokbuma wngkha omo. One Tripura, one voice, Bangladeshi pushback o national issue no twi no kok sanani hinwi. Norok jotono saimano, chini Tiprasa hani bwsarok tangwi ha kwmakha, dopha tini tangwi komornani lamao himwi tongkha. Omo ekta burning issue no twiwi ang je khorang tisamani hai, tini kubuni borok tangwi khorang tisaya, tangwi siring siring, omo tabuk lukurokni kwbangma question swngo. Ano phone khai swngo, kwbangma WhatsApp o ano message rwo, "Sir, kebo dara, nwng khai illegal migrant rokno twiwi kok sao, bui khai tangwi saya?" Aboni uttor ang norokno rimanglak tabuk. Tamni hinkha khai chwng ha kwmamani ekmatro kokbuma wngkha totkalin Purbo Pakistan, tabukni Bangladesh ni borok thakyaui sal brum brum habwi tongmani bagwi chwng oro borok kwbang tongmani, majority tongmani, chwng minority wngwi thangkha. Chini ha, chini yaphao tongmani, bubagra bai reserve khaijak tongmani, reserve swbai rijak kha. Tamni bagwi chwng khorang tisaya. Chwng rajnoitik babe bakjagwi tongmani bagwi chwng tini chini ha kwmakha. Ha kwmakha, majority kwmakha. Logi logi chini administration power kwmakha. Political power bo chwng kwmakha. Economics power kwmai thangkha. Tini baniya khainai, Agartala business khainai, sara district headquarter, sub division headquarter, block headquarter nainai di. Jotono buini dophani borok. Khorok bwswk tong chini business khalainai. Kai je bororok totkalin Purbo Pakistan tabukni Bangladesh ni bororok chini hao phaiwi choba khlaiyaui, thwi thopsa khiklaiyaui chini hano bahai khe siri khika. Chini bororok wada uansukna abono. Uansukda naikhana. Chwng jara rajnitik khainai, ha dophani kok sanai. Tini chwng kok khoroksa tei khoroksano silsa laio. Tamo hinkha kai national party khainai rok kai Tiprasa rokni kok sai maya, dophani kok sai maya. Regional party khainai rok kai sai mano. Tini regional party khainai minister tongo, MLA tongo. Tangwi borok kok saya. Tamo kok sawi dophani thani borok vote manwi phaikha. Dophano tamo protisuti ri phaimani borok. Tini tangwi nwng MLA wngkha, EM wngkha, MDC wngkha, minister wngkha, tangwi nwng kok saya. Tamo wngwi nwng sai maya, omo lukurokni swngmung. Aboni bagwino bui tida tisa tisaya. Ontoto ang Ranjit Debbarma, Ramchandra Ghatni Tiprasarok, ani dophani bororok ano hamjagwi dophani hani kok sanani bagwi ano Bidhan Sabha rohorkha. Norok nukna, ang Bidhan Sabha bo o illegal migrant issue no twiwi ang kok samani. Tai ang MLA chongjakmani pore ang o illegal migrant issue no twiwi Bharatni Home Minister Amit Shah ji no ang kaibwswk siti sika ani Facebook norok kholop nai kheno sai mano. Sudu omo simi ya, kwbangma jagao chini bororok jail bisingo butharjakmani. Oborno twibo ang Human Rights Commission o fight khai tongo. Tei khoroksa bwrwi butharjakmani. Obono twibo ang kok sai tongo. Hingkhe kai tabuk kok wngkha. Chwng jodi khorang baksa kai tisaya kai, o illegal migrant ni birudde chwng kok khorang tisaya kai, chini ha agami din chini yago toda tongo. Chwng tabuk 31% o percent toda tongo. Tabuk census wngkha kai, chwng bo jaga sogwi chini ha borok bono. State o to chwng minority wng thangkha. Tabuk ADC amchaio jeta chini Tiprasa rokni ha hinwi je khai rimani, o Tiprasa hao bo tabuk Parbotto Chattogram ni borok rok phaiwi segwi tongkha. Ani press statement o kwbangma channel o ang kok saphuru sakha, samono o bo district ni, bo subdivision ni, bo block ni under o, bo BC o borok happaijak. Swrai swrai khe ang sakha. Kebo sarakya. Kebo sarakya. Ang sakha. Thwikhai waisa se thwina bwle. Ang dophani kok sawi no phai bwle. Gonda twisao boro boro phaikha, boro happaikha. Bebak sakha. Korbugo bo amchaio boro habwi tongkha. Sabrumo bo jaga boro habwi tongkha. Details rikha. Tobo phano babu bai action thangya. Tini chwng nukha BJP party bai twi duljak Gujarat o. Tini illegal migrant rokni birudde action o thangkha. Bulldozer 50 ta hajar hajar police rwi tini aro bosti tongmani swbai rijak. Tini Delhi o swbai rijago. Assam ni Mukhyamantri kiriyawi chire khogwi tini media ni bwskango, lukuni bwskango chire khogwi Bangladeshi rokno rwkhlainani bagwi kok sai tongo. Kunu bichar khaiya, push back, rom sinai detention camp o toninai, sep nai borokno Bangladesh o kiphilwi rohornani bagwi chaitogwi tongo, push back wngwi tongo sal brum. Hai tabuk kok wngkha. Tripura o bo to BJP no twi duljak sorkar. Oro khai tangwi khaiya. India government, Ministry of Home Affairs theke 19 May 2025 salmari o kaisa notification rikha. O notification no srai srai swijak tongo, time frame khai rikha. 30 din ni bisingo Bangladesh ni borok no naitugwi tikhlainani, Rohingya rok no naitugwi tikhlainani. O notification ni pore phatar hao joto jaga no initiative najagwi tongo. Ekmatro chini Tripura simi naharjakya. Tangwi chwng ni oro khorang tisanai kwrwi. Kebo rajnoitik bini sartho da khoti wngno, kebo agami o vote da maya wngno, kebo sorkarni subida ni hoito o kok sawi bonchito da wngno, omono wansugwi kwbangma borokno kok saya.